السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. lesson yatu ya wiki yata tima fotokozapo za chizindikiro number 4 chimene muntu wa bid'a amakhala nacho. Ndipo tidanena kuti muntu ameneyu sakhazikika pa chinthu chimodzi, iyeyu amangosintha. Lero akhulupirire izi, mawa akhulupirire izo, kenako tsiku lina atenge izo, choncho ndiye iyeyu amangokhala ngati mmene makhalira nthenga yomwe imangopeperuka ndi mphepo. Kumene kupita mphepo Yesu amapita kuti? Amapita komweko. Kapena mmene makhalira tsamba limene lathothoka mu mtengo, iyeyo ndithu amapanga chimodzimodzi. Ndiye lero muona kuti zimene amaziletsa mbuyo zimenezo ndi za haramu. Muona kuti iyeyo za haramu zakuzichita lero. Maziletsa kuti ndi zinthu za haramu, koma basi achifonera kuti mashehe nake akuzichita, mupeza kuti iyeyo lero akutani? Akupanga nawo. Ndiye munthu ameneyu mwachidule timanena kuti amachita at-talawun, amasintha mawanga. Lero timafuna kuti tionepo chizindikiro number 5. Tinanena kuti zizindikiro zilipo almost 10 yet. Eti zingobenthula pang'ono inshallah kufikira pamene tidzamalizirepo. So chizindikiro china ndichonena kuti munthu ameneyu amene ali wa bid'a, kuti timudziwenso kuti iyeyu ndi munthu wa bid'a, amawakweza anthu amene ali mamubtadi'a, amawakweza anthu amene ali abid'a. Ndiye tisanafike polongosola kukweza munthu wa bid'a mwaumbuli, iweyo sumakhala nawo mugulu limeneli. Chifukwa kuti iweyo wamukweza munthu wa bid'a chifukwa suma mudziwa iyeyo mene alili, ndiye umakhala excused. Chimodzimodzinso munthu sitingamunene kuti ndi wa bid'a pambuyo poti tamufotokozera kuti ntchito imeneyo ndi ya bid'a, ndiye iye uja aitsutse ntchito imene ati si bid'a ya ine ndizipangabe. Ndiye kuti pamenepo munthu uja amatengedwa kukhala wachani? Wa bid'a. Chifukwa mwamupatsa umboni, ndiye iye uja akupitirizabe kuchita ziti? Kuchita zimene zichi. Mwachitsanzo mkumuuza kunena kuti mujisilamu mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sadawerengepo zitabu pamaliro. Ndipo simungapereke umboni wina uliwonse uchokera kwa mtumiki kuti yeye adakhala pansi pamodzi ndi maswahaba ake ndi kumawerenga zitabu. Maliro a Chisilamu amakhala motere. Kumufotokozera zinthu zija pambuyo poti yeye amachita, kenako yeye nunati sitingasiye izi zimene zili mu Chisilamu. Munthu amene ndi wachani? Ndi wa bid'a. Chifukwa mwampatsa umboni koma yeye waukana. Kuukanako chifukwa cha kudzitukumula. Amene ponde timamutcha kuti uyuyuyu ndi swahibul bid'a. Ndiye ngati iyeyu munthu akumuchemerera wina wake amene amachita zinthu zopeka mu Chisilamu, akuyeneka kuti auzidwe kuti akulu amene mukumuchemerera uja amene ujatu solongosoka, zochitika zake ndi za bid'a. Ndi za bid'a chifukwa cha ABCDEFG. Mukamufotokozera zimene zijazo umboni ndikubwera poyera, iye ujayo ndikupitiliza kumamuchemerera munthu ameneyo, basi nayenso amakhala kuti ndi chani? Ndi swahibu bid'a. Chifukwa mwampatsa umboni osonyeza kuti winayo amene mukumunena kuti ndi wa bid'ayo akupanga zodi ndi za bid'a chifukwa choti umboni wapezeka. Komanso winayo munamulongosolera koma sadafune kusiya, anakakamira. Ndi kuti iyeyo plus uyuyu onse amakhala kuti ndi amodzi, ngakhale samayenda limodzi. Ola sakhale kuti samayenda limodzi, koma akamango muchemera kuti na ulaliki wa shehe uyuyuyu ine ndio mandipeza kwambiri. Shehe amene amalalikira kwa basi. Shehe amene wandeni mbambande. Kumachita kuti shehe amene mukumunena kuti ni mbambandeyo ndiwoti amapanga zinthu zachani?
za bida. Ndiye kuti inu mukumuchemerera munthu amene ali wolakwika kumuchemerera choncho nanunso mmakhala kuti ndinu mmodzi mwa iwo. Pachifukwa chani? Pachifukwa chonena kuti Ayubu as-Sikhtiyani kana yaqul, amakonda kuyankhula kunena kuti mazdada sahibu bid'atin, samankera kuonjezera munthu wa bid'a ijtihadan, kuchilimika pa bid'a yakeyo, kumangonkera kuchilimika pochita bid'a, illa zdada min Allahi bu'da, kupatula kuti amakhala munthawi iliyonse imene akuchilimika ndi bid'a yakeyo iye amakhala kuti akudzitalikisanso kwa ndani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye munthu wa bid'a amene. Chifukwa chani? Munthu uja chimene amapanga ndicho nati Chisilamu ndichosakwanira, Allah adanama kunena kuti Chisilamu ndichokwanira, choncho munthu uja amafuna kuti adzimphunzitsa Allah chipembedzo chake. Munthu wa bid'a amakhala kuti akufuna kumuphunzitsa Allah chipembedzo chake. Komanso amamunena kuti mtumiki adapanga betray utenga. Amanena kuti khana risala, mtumiki anapanga betray utenga, fasana tiuze izizizi. Sana tuuze zowerenga zitabu za fumbizi, sada tuuze zopanga tarakenizi, sada tuuze zopanga itima, sada tuuze zomadya ma 40. Ndiye anapanga betray utenga. Kumachita kuti Allah adamuuza Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam kuti atuuze ife utenga, faballagha ar-risala, ndiye mtumiki anaugawa utenga uja mpaka anantumiki siku la Arafa lomalizira haji yake yomaliza, adawafusa qad ballaghtu, kodi neyo ndafalitsadi utenga uja? Maswahaba anavomereza onse kuti naam. Ndiye mtumiki amaloza maswahaba aja, poyamba kuloza chala chake kumwamba ndikunena kuti Allahumma, kuchiloza kumwamba chala cha kuchimika mwambamo, Allahumma fashhad, ndikwaloza maswahaba, Allahumma fashhad, ya Allah chitirani chani? Chitirani umboni kuti awavomerezadi kuti ine utenga natani ndafalitsa. So Chisilamu chinakwana mtumiki asanamwalire. Ndiye wina lero lino adzibwera ndikunena kuti Chisilamu apa mpotani ndipo sakwanira. Ndiye kuti amene wani akufuna kumuphunzitsa Allah chipembedzo chake kuti Ambuye Mulungu ndinosadziwa. Chisilamu chenicheni ndi ichichi. Kunyoza kwa kukulu tume. Ndiye pachifukwa chimenecho munthu amene iniyo kumuchemerera umakhala kuti mwathandizira kuononga chani? Chisilamu. Hadithi ilipo, hadithi ya Hasan malingana ndi Sheikh Al-Albani, hadithi imene tikupeza mu Shu'ba al-Iman, ikuchokera kwa sahaba awiri, Az-Zubair komanso Ibrahima ibn Maisara. Ndiye kwa Az-Zubair kudutsa mwana wake amene ali Urwa, akufotokoza sahaba awiriwa, qala nakuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tumiko Allah mteneni madaliso zikali pa yadati, man waqara sahiba bid'ah, aliyense amene wamuchemerera munthu wa bid'ah, faqad aana ala hadmi ad-din, wamuthandiza amene yoyo kuononga cha chipembedzo. Kumuchemerera munthu wa bid'ah, iweyo makhala kuti wathandiza iyeyo kuti aononge chani? Chipembedzo cha Allah. Senza kuti iweyo so makhala kuti uli mugulando wa bid'ah, uli mugulando ononga Chisilamu. Of course Chisilamu sichingaonongeke, komano iweyo makhala ngati uli mugulando ofuna kuchiononga Chisilamu cho, chifukwa ukumuchemerera munthu wacha, munthu amene ali wa bid'ah. This is why munthawi yathu ino Asilamu tikeneka kuchenjera, chifukwa kwachuluka mashuyukhu amene akumaoneka kuti ndi ahli sunna wal jamaa, mukavalidwe kawo mayankhulidwe awo. Koma ndi anthu onena kuti akapita malo awo amene amapita awo amakhala kuti akukumana ndi anzawo amene ali abida, kumachemerera anthu abida. Ena akumachemerera mamupitadi amaumbuli amene we can excuse them chifukwa sakudziwa. Koma pambuyo poti auzidwa kuti uyu ndi wabida amene mukumuchemererayo, iwo ndi kumapitirizabe, ndi kuti twayika mugulu liti? Muguluso la anthu abida. So chizindikiro china muzizindikiro zakuti munthu uyu ndi wabida amachemereranso anthu abida, kumachemerera. Chibeketa amwene anali mashini palibenso, tikumamverera timaulalikitake tija basi pe. Ni mashehe ena amene alipo munthawi yathu ino amapita kumakavina manika
akabwera pa radio Islam ndikumayankhula anthu kumati koma chishe chimene chitu nde koma mwaona kuti kukachitika matika akawayitana kumene kunkumakadikulako kumapanga ngati nguli zungulira munthu akachoka mene pata akaphunzitsa akida pa radio Islam akachoka menepo akupita kwa anthu amene akuchezera ziyara ati kumakalimbikitsa kumene komuli pa haki. So muona kuti mu nthawi yathu ino kuti mumpeze munthu amene ali pa haki zikumakhala zinthu zovuta kwambiri fa anthu ambiri amene ali patsogolo apentedwa ndi kabida akukhala ngati kuti mmene zimakhalira munthu ukalowa munda mmene muli chisoso umatuluka mmene muchita kutani chita kumatamata ndiye masheya ambiri amatidwa ndi chisoso ndezi kufunika kuwayang'anitsitsa kuti kodi pa mkanjo popo palibe zisoso fuka zimene zozo ndi zimene zikupezeka zonena kuti anthu akumazitenga kuti ndi zoona famuona kuti lero anthu sakusiya bid'a chifukwa kumaloza shehe inu ngati shehe akuti anapanga nikaa kumavina ine ndi ndani kuti ndisavine pa nikaa. Sasa takumuchemerera munthu wa bid'a amene akuononga chipembedzo cha Allah iye ndi kumati munthu amene ndi amene ali pa haki sikusochera kumeneko. So tisamuchemerere swahibul bid'a. Munthu wa bid'a ni munthu odi ni mdani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tikamuona akubwera uko ife titenge njira ina. Masalafi salih hakutilangiza choncho kuti mukamuona munthu wa bid'a akubwera njira hiyo inu musinde njira ina ngati zili zotheka chifukwa mukangompatsa khutu lanu kuti ayankhule akupatsani zinthu zimene muvutika kuzichosa mu mtima mwanu mukamumva akuyankhula zimene zikuchokera pakamwa pakepo zikalowa mu mtima mwanu zivuta kuti zitani zichoke. Ndiye tisawachemerere anthu amene ali mamubtadi chifukwa tikawachemerera ndiye kuti tikhala kuti tathandizira kuononga chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala.